de, feçor bútore halali jinis félai zodi aññí edde zibon haçait faridde óile aññí edde one e sairgán amolor binimoy Allah manúic íbare duniyait borfur wala banaibó, ahératot kamiyabi wala banai, manúic íbare ahérator kalima wala zanda hátot tuli di, manúic íbare jonnotor geit borabor foóñsai dibo. Alhamdulillah. Allah pitibir somosto mumin muminat ókkolore, somosto maiyafua morotfua beggúnore e sairgán jinis, ek nombor, amanot, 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 amanot. Zamai bou, fuain, somazor neta kata, zun asé, somazor sóñço zañço manúic, ekzon arekzonor sáte, zimmadaror sáte, manúic ókkolor sáte zimmadaror, imamor fúañre musollir, musollittú imamor fúañre, hótibottún musollir fúañre, musollittú hótibor fúañre, abes sábottún elakar somosto manúicor fúañre, somosto manúic elakar abes sábor fúañre, ek ekzon ek ekor matahate zodi añára amanotdarir gun anit fari, aza hotá, misá hotá ekebare bad di félaiba, zibonolla honó faida nai de, honó laf nai misá hotát. Añsá hotá hoi zibon. Erfore zaiyóre akhlak wala, cúndor akhlak wala, nizor bibiye tuáñr nam goré fán, nizor maaye bafe tuáñr nam goré fán, somazor zimmadare tuáñr nam goré fán, somazor imam sábe tuáñr tarif goré fán, endilla akhlak wala nizor zindigi goçái, erfore feçor bútore harami jinis bad di, halali jinis golai, incaallah, Allaye din duniya ahérat kamiyab goríbo. Allah añára beggúnore sairgán amol onuzai zibon haçai, duniyaittún Allaré razi kúci gorí zaibolla Allah beggúnore toufik nosib formok. Amin. وآخر دعوانا أن رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Hái Allah, gunagar banda, siyakar, bodkar banda, onor cáki dorbarot hát tuille, meherbani gorí añára zani goijjí, no zani goijjí, ratiya goijjí, dinot goijjí, somosto gunare maf gorí do Allah. Hái Allah, tottor guna ókkol gorí félaiyi zibonor maze, ze guna loiyóre onor hañsé hát tulite corom lager Allah. Hái Allah, tarforeyo añárattú maf saibolla honó dusra rasta nai Allah. Hái Allah, suri goilleyo, dhahaiti goilleyo, zena goilleyo, manúic kotol goilleyo, manúicore hosto dileyo, manúicor izzot nosto goilleyo, manúicor hók nosto goilleyo, Allah, dusra uggwá honó ila nai, zibar hañsé zaiyóre hát tuli dam Allah. Dusra honó ekkán zaga nai, zibar samne zaiyóre matá zugai dam Allah. Hái Allah, añára guna goilleyo, e 3.5 oilla kualiyane one sára honó kiyóre sójida no gorí Allah. Hái Allah, añára guna goijjí de zodi somazor maincé zain de añárare sendal loi suarai suarai bar gorí dito. Hái Allah, fordanocin maa boinain ókkol hát tuille, murubbiyane keram ókkol hát tuille. Hái Allah, tobligi wala, alem, imam ól, hótib ól, hafez sáheb ól hát tuille. Hái Allah, guna gorónor fore onor mikká moto aijjó óile one maf gorí dibo. Ó Allah, añára guna goijjón de one Kuranot hoiyó, onor nobiye hadisor maze hoiyé, añára gunagar banda guna goijjó hoiyé, وخير الخطائين التوابون. Guna goilleyo, guna gorónor fore ziba abar maf saiba beci bála hoiyé de. Hái Allah, añára onor hañsé maf sair, añára gunagar cíkar goillám. Hái Allah, añára no gorí de honó guna nai, yián no goijjí, yián no goijjí, beggún goijjí Allah. Onor hañsé gunar gaththí matát loiyóre hát tuillí Allah. Hái Allah, añára baleg ónor fore óite loiyóre zedún guna goijjí, somosto gunare maf gorí do Allah. Hái Allah, añárar zarar ma nai, baba nai, dada dadi, nana nai, kobor basinda boni. Ói Allah, janab Muhammod Harun sáheb Allah, ezzon tobligi sáti Allah. Hái Allah, íbar, hái Allah, fuaye ze waz sora kayem goijjé, ítara beggúnor monor acá, dilor acáre fura gorí do Allah. Hái Allah, ítarar góror maze zedún egana guccí maiyafuain morotfuain ól asé Allah. Ítarar maa baf, dada dadi, nana nani, añárar maa baf, dada dadi, nana nani, hór hóri egana guccí ól, zará 3.5 hát maçir bútottún awaz der fán lager Allah. Hái Allah, añára bout kiyór maa baf, dada dadi Arkanor zominottún awaz der fán lager Allah. Hái Allah, hái Allah, cúkkurbar din jumar nomaz foronor fore e maa de babar cídantu zai salam no dile gom no lagido Allah. Hái Allah, cóbe borat, cóbe kodor aile maa mora maar cídanottu zaiyóre, koborstanot zaiyóre salam dile maar loi hotá hoór fán lagido Allah. Allah, babar dháñttu salam dile babar loi hotá hoór fán lagido Allah. Hái Allah, ze 9 mac, 10 mac foijjonto, 10 bosór, 9 bosór foijjonto hótom ói zargói. Hái Allah, e maa de babar koborostan no dekír Allah. Ó Allah, Arkanor morkoz awaz der fán lager, Arkanor mosjid modrasa awaz der fán lager, mosjid biça, koborstanor biça awaz der fán lager. Hái Allah, e foriskar zominore kafer ókkole zuta diyóre hotodin uraiba, uraiba. Hái Allah, Kurma Bulu Aliye mon cánti nái. Hái Allah, maze maze zaga zominor monot uçé, két hoólar monot uçé, gas gusalar monot uçé. Añárar murubbi ólor matár sul sáda ói giyé, sokor bon sáda ói giyé, sokottún ketura mare de, decor monot uçé maze maze. Hái Allah, ar hotodin gulamiyotor zindigi maze rakíba? Hái Allah, dui rakát, dui rakát nomaz fori fari de, tun thaim óile Arkanor zominor malik banai do Allah. Allah, zará dec loibolla fikir gorer, mehénnot gorer, siyasot gorer, Allah, tará beggúnore kamiyabi nosib gorí diyo Allah. Fottí uggwá musolmanor dilor bútore decor muhabbot foida gorí diyo Allah. Hái Allah, Bangladec sorkar, fulic, BDR, armi, RAB, APBn, fulic só, hed mazi, sed mazi, bolok mazi só, hái Allah, gerami manúic ól só, zará añárar bukor bútore zaga diye, beggúnor gunáre maf gorí do Allah. Hái Allah, e mohallar Allah ekkán sunam foricito, ekkán mochúr efzana Allah, Hafez Holik sáhebor efzana Allah. Hái Allah, efzanar maze zedún fuain ókkol Allah fora leká gorer, maa bafe diye, beggúnor gunáre maf gorí do Allah. Allah, e mosjidor maze zará nomaz forer, juma forer, imamoti gorer, zará nomaz foittó aiyér, beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. Hái Allah, añára zará hát tullí, hái Allah, añárar góror bútore bout kiyór maa biyaraimma, baf biyaraimma Allah. Hái Allah, añár maa biyaraimma, baf biyaraimma. Hái Allah, maa bafe to boro sompoti yián ziyada tákite buzá no za, moille buzá za. Hái Allah, zarar maa asé, baf asé, e maare bafore hédmot gorí jonnoti banai diyo Allah. Hái Allah, añára zará hát tullí biyaraimma, góror bútore bou fua, maa baf biyaraimma, cifaye kamila ajila nosib gorí diyo Allah. No zani hon maiyafua hát tulle maa nái, baba nái Allah. Hái Allah, no zani hon maiyafua hát tulle hamila maiyafua. E bacca feçor bútore baccare nekkar dindar forhezgar banai diyo Allah. Hái Allah, añárar fuain Yuhudi Kiristan ókkolor fokkobaditto gorónottu hefazot formaiyo Allah. Hái Allah, bortoman ze manúic ólor iman hári loi zagói de futbol kélattún añárar fuaindóre hefazot formaiyo Allah. Hái Allah, añárar fuainde no buziyóre tarar zarsi forer, tarar potaka gasor maze lotkai di, duanot lotkai di, tarar dizain di soler. Ó Allah, tarare hedayot nosib gorí diyo Allah. Hái Allah, onor hañse céc foriyad. Yara Muhammod Harun sábor ekkán gucthí zaibar fua, Allah hoóde hala só. Ekkán gucthí zara Allah duniyar zominor mazé asé, tará beggúnore nekkar, dindar, forhézgar banai diyo Allah. Ze moksod loi waz fora kaim goijjó, beci zano. Aziyar waz forar usila loi beggúnore fura gorí diyo Allah. Kal kiyamotor kothin hácoror moidanor modde añárattú zodi hono amol no táke, aziyar waz fora iyanore nejator usila banai diyo Allah. Añárar zibone ekbar óile onor Mokka Corif, Modina Corif ziyarot nosib gorí diyo Allah. Ay Allah, zara ekbar giyé tarare bar bar Hojje Baitullah nosib gorí diyo Allah. Onor ek bonda dua sai soforot zaibolla. Ay Allah, dinor hátore soforore asan gorí diyo Allah. Somosto rukawotore dur gorí diyo, asanir sáte foóñsai diyo Allah. Ay Allah, añára fokiror moto dusara banonor hañsé hát tulli. Allah, talebe elom ól asé, hafez ól asé, imam ól asé, tobligi mastor ól, daktor ól, maiya ól hát tulli. Hái Allah, añára beci gunagar. Ar kobira guna no goijjum, añárare maf gorí do Allah. Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ottu fore añárar duare kobul gorí lo Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. برحمة.